Halo teman-teman, apa kabar? Kembali lagi di channel Dunia Alfatin. Wow, lihat teman-teman, banyak benar macam-macam truknya. Wow, keren-keren ya teman-teman. Ayo teman-teman, kita mengenal macam-macam truk yang ada. Oke. Oh iya teman-teman, sebelum kita lanjut, jangan lupa like dan subscribe ya teman, serta hidupkan loncengnya. Dukung selalu channel Dunia Alfatin. Wow, ayo kita mulai satu persatu. Yang pertama, ini mobil apa ya teman-teman? Ada yang tahu? Ya, ini mobil truk towing besar teman-teman. Truk ini berfungsi untuk mengangkut mobil dalam jumlah yang banyak. Wow, dia bisa mengangkut mobil dalam jumlah yang banyak teman-teman. Keren ya teman-teman. Wow, besar sekali mobil ini ya teman-teman. Keren banget. Wow. Selanjutnya teman-teman, ini mobil apa ya? Mirip-mirip mobil yang tadi ya. Ini ternyata mobil towing juga teman-teman. Namun hanya bisa mengangkut satu mobil teman-teman. Wow, ini juga keren ya teman-teman. Mobilnya bisa mengangkut mobil lain. Selanjutnya, ini mobil apa teman-teman? Ada yang tahu ini mobil apa? Ya benar, ini truk water pump. Truk ini mengangkut air setelah terlepas di tambak atau di jalan teman-teman. Kemudian ada yang berdebu. Wow, keren. Selanjutnya, ini mobil apa ya? Lucu sekali mobilnya. Ya, ini truk mixer. Truk mixer ini fungsinya untuk mencampur atau mengaduk material beton teman-teman. Wow, keren ya teman-teman ya. Selanjutnya, ini mobil apa ya? Ada yang tahu? Ya, truk bahan bakar. Mobil ini Selanjutnya, ini mobil apa ya teman-teman? Ya, fire truck. Fire truck ini biasa juga disebut dengan mobil pemadam kebakaran teman-teman. Fungsinya untuk membawa air dan menyemprotkannya kepada api atau gedung atau rumah yang sedang terbakar teman-teman. Selanjutnya, ini mobil apa ya? Ini truk kontainer. Wow, keren. Mobil ini berfungsi mengangkut kontainer atau box besar teman-teman. Wow, dia membawa box yang sangat besar ya teman-teman. Keren sekali. Selanjutnya teman-teman, ini mobil apa? Ada yang tahu? Apa ya? Ya, garbage truck atau truk sampah. Truk sampah ini berfungsi untuk mengangkut sampah yang ada teman-teman. Dan sampah tersebut nantinya akan dipindahkan ke tempat pembuangan sampah akhir teman-teman. Wow, keren sekali mobil ini. Dia mengangkut sampahnya dengan secara otomatis. Keren sekali. Selanjutnya, ini mobil apa ya? Besar sekali teman-teman. Ada yang tahu? Ya, ini dump truck teman-teman. Dump truck ini berfungsi untuk mengangkut material dalam jumlah yang besar. Wow, dia mengangkut bahan tambang. Yeay teman-teman, akhirnya kita sudah mengenal beberapa macam truk. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like ya.